Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin thilha thusim atahtah na soh khat, 2012 kum a ana kitho The Possession hi ina sei diu ahi. Ipi le thusim isei pat masang uvin, hiche channel a hi first time nahi le subscribe ana bol dingin jong kitem uvin ahi. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Athusim kipat pat chun nupi tehse khat hi lungdong le tija tah a adin pet chu akimun ahi. Ibola chubanga chu tija ham tile, amasang laitah chu thilha box asunga thilha kikhum khat, Hebrew pao a thuchang kijih khat chu akimun ahi. Chupet tah chun asam chu akhoi in ahile alamchang in ahung lenglha tan ahi. Ama lunggel a chu hiche box chun asam chu akhehsah ahi ti jeh chun box chu jep keh ding ahi tin sehcha khat ahin kichoi in hiche box chu jep keh dingin ahung tan ahi. Ahinla chupet tah chun akhut akeng ahung kithing in amit amai ahung soi jengin box masang laitah chun ama chu ahung kisep lhu jeng tan, athal nga le sen in akile jeng tan ahi. Adan chu box sunga um thilha te chun kichepna nei uva dungjep vaijep atho dan u ahitai. Hichun thal nga le sen in akile in achainan athi tan ahi. Hiche jousen a chun upa khat hi lunghang tah a ajinu masanga kitom pet chu akimun ahi. Pasal pa min chu Clyde akitin, chule ajinu min chu Stephanie akitin ahi. Amani hi kikhen hon ahitai. Hinla akikhen hon hi asot naipon ahi. Ajinu chu abol thei jep jeh chun chomlou kah in new boyfriend anei tan ahi. Clyde chu achangin achate ni Emily le Hannah toh chun aumkhom tan ahi. Ajinu mi toh holiday trip a che ding phat chun Clyde chun achate ni Emily le Hannah chu chomkhat aumpi phot ngai tan ahi. Nikhat hi in lui dehduh hi suhsetna, suhchim a um ding phat chun asunga um thil jouse chu in neipa chun joh ding ahin ti tan ahi. Hiche in neipa chu koima dang hilouvin film kipatna langa tehsepi nu chapa chu ahitan ahi. Clyde le achate ni Emily le Hannah jong chu hiche thil lui ho chu gave ding le gakichoh dinga che ahiuve. Achanu Emily chun hiche thilha umna box chu ahin mutan, ama jong hiche chu kichoh dingin apa koma chun ahin seitan ahi. Hiche box ahin choh uva, ahin kichoi a, ahin kilah a hung got laitah chun, agal a window langkhat chu aven ahile, pasal tina maha pua kichun dimset khat chun ahin ven, ahin gihsal tan ahile, Emily jong chu akichan, anung kin jeng tan ahi. Hinla, thilha box chu ahin kichoi thotho in, in a chun ahin kipohlut tan ahi. Apa chu avetsah in ahile box a chun Hebrew pao a kijih ahi jeh chun, apa chun hichu hoimo atham tham hin tijat na um e, asunga ipi um ham kihe poi tin, hong in tin apa gihsal tan ahi. Ahinla hiche chapang seingainu chun jan hin achanga um pet in hiche box chu ahin kilahdoh in hong ding ati tan ahi. Iti hon got vang chun akihong but pon hinla, phat chomkhat jou hitia aga koi jou chun achamin ahung kihong tan ahi. Hiche box sunga chu ipi ipi um ham tin aga ven ahile asunga chun hatu lentah khat hi amun. Chule achung chun a chun kichepna thei neocha cha thil kihoi hi aumin ahi. Chule achung chun a chun asung langa chun khutjem ring aneo khat hi aumin, ama jong tijat tah in ipi um hia tin, ipi kibolna hia tin lungdong tah in ave tan ahi. Ahinla sopite, hiche box a chu thilha pa chu ahung potdoh tan, hiche nia pat chun chapangnu Emily sunga chun thilha pa chu ahung kichem pan tan ahi. Hiche box ahon jou nia pat chun hiche Emily umchan chu akikhel lheh jeng tan, a insung mite jong lamdang asa lheh tauvin ahi. Chule box sung ama langa chun mirror khat hi aumin, hiche phatvetna chu aga kiven ahile ama tobang lim bep chet mai soi hen hun khat hi amun ahi. Bu aneh pet tah hin Emily chu choh the thun kangkong kangkong tin kong ho chu akhen ging lah lah in anen ahile, apan aga phoi in ahile, apan apho phat chu alunghang in apa khut chu fork a chun asun tan ahile, apan nasa behseh in apeng jeng tan ahi. Ahinla hitia apa khut asut jou jou chun ahung kisih kit in, kei bol ahipoi tin akap kit tan, apa koma ngaidam akithum kit tai. Nikhat ni hiche box sung chu aging lah lah jengin, aunu Emily unu Hannah chun aga ven ahile, Emily chu asunga chun ana lhu in, chule achung chun a chun hiche box a kon chun bahte hi dimset hung lengdoh tan, athang jeng tan, room sung chu akithe jah jeng tan ahi. Chuphat chun apa akouvin, apa jong aga chen, asunga lum Emily chapangnu chu aga puidoh tan ahi. Ajingin hiche thilsoh jouse chu police a report abol tauvin ahi. Hinla policeman pa chun hiche thilsoh ho chu atahsan pon, imachan agelpeh poi. Alangkhat langa Stephanie jong adongmapa toh chun trip a che vang chun alungthim a chun achate ni le ajipa Clyde chu aum jingin, inlang bou chu ahin gel jingin ahi. Alangkhat kit na chun Clyde chun aneh pet, adon pet, akichep pet kisan hi ajinu chu ageldoh in, lhase le kisihna matha in akap tan ahi. Nilhah khat Emily jong aloi ho toh hin party abol u ahin, hitia party abol pet tah chun ama hi alol athah hen un in, chuphat chun inlang ahung kile got tan, aloi ho chu ahin dalha tan ahi. Chuni jan chu apa hi room langkhat langa hi computer a thama khuchenga kiseimo tah um ahi. Alangkhat langa Emily jong chu suna pat alol athah thah jeng hi chun ipi mong mong um ham tin torch light chu ahin kilah doh in alol chu akap tan ahi. Adangkol sung chu aga kap in ahile vo karah khutjung ni ahung kithil doh tan ahi. Ama hung kicha val behseh in torch light chu athat in ajam tai. Ajinga Emily school a che pet hin a bag a chu hiche box, thilha box jong chu akipoh a avah lele ahi. Ahinla bag chu a classmate chapang ho khat in alahpeh tan, chuphat chun ama jong lunghang behseh in hiche chapang pa chu vo kit in avon ahile a teacher nu ahung in anah nah in ahung phelkhen in ahi. Discipline ahoilou jeh chun parents school aneh in school a apa Clyde chu akou tauvin ahi. Emily chu thudoh anei tauvin ahile Emily jong chun box jeh chu ahi, box a thilha um jeh a chu hiche nei bolsah ahi ati tan ahi. Chuphat chun box chu a teacher nu koma chun akoisah tauvin ahi. Ahinla jan chun hiche thilha box chun a teacher nu chu ana bolchah tan, hiti chun thikai henun ana lo in achainan hiche ni jan chun athat tan ahi. A teacher nu athi phat chun ajing chun hiche school chu chuti akilha tauvin ahi. Emily chun apa koma chun hiche box chun a teacher nu chu atha ahi. Chule kei koma box umlou laisea midang jong thi be be ding ahi. Gangchel in neiga lahpeh in. Box chu kei a dinga best friend ahi ati tan ahi. Chuphat chun Clyde jong chu achen, achanu sei bang bang chun hiche thilha box chu agala tan ahi. Jan in Emily sunga chun thilha pa chu alut kit tan, hiti chun lim chu achom be kit tan, man hep nom in chapang nu chu aum kit tan ahi. Chapang nu chu apa koma achen hile, chupet tah chun thilha pa chun khatvei ahin beng puh lai in ahile, chapang nu chun apa nei be e tin lhasetah in akap in, hiti chun ajam got tan ahi. Emily jong hiti chun jan khang noiya chun ahung jam tan ahile, hiti chun street lah chun alhai lelen, hinla akoma chun thilha te chun aumpi uvin ahi. Akam a jong chun hiti chun huipi dimset in ahin lodoh tan. Achainan ama jong achol behseh in akile lhu tan ahi. Hinla apa chun ahin delphei in hiti chun in langa chun ahin nungpui tan ahi. Phat chomkhat jouvin Emily nu Stephanie le a new boyfriend pa jong chu holiday trip ma kon chun in langa hung kile lhon tan ahi. Chuphat chun achate ni chu ama vetkol dingin aum kit tan ahi. Emily chu thilha vop ahi phat chun anu jong chu avet nom tapon. Chuna chung chun apa thah pa jong chu avet nom pon. Mai soi henun in aum kit tan, thilha in ahin bom kit tan. Hiti chun chuni jan chun apa thah pa jong chu ajat jat in ahou tan ahi. Jan khat hi Emily chu damlouvin amu tan ahi. Chuphat chun apa Clyde chu ahungin Bible khat hi akoma ahung simpeh tan, alup mun chun. Hiti chun Bible chu asim sim in ahile, chupet tah chun Emily sunga chun thilha ahung lut kit tan ahi. Ahung kitom in hiti chun apa khona um Bible chu alan asemangpeh tan ahi. Chuphat chun apa jong chu akichan adalha tai. Ajing hin Clyde chun Jews ho lamkai khat Zadok kitipa koma chun ipi ti mong mong ham tin achanu chungchang chu agadong tan ahi. Zadok pa jong chun angai ngai in ahile, hiche hile thilha kaose tabanga mi tom ji, mi sunga lut ji, Dybbuk kitipa chun abolchah ahitai tin asei tan ahi. Chuphat chun Clyde chu Zadok koma chun atao tan, lungset tah in exorcism neibolpeh uvin lang hiche thilha pa chu neinodoh peh uvin tin asei tan ahi. Hiche thempu ho jong chu akihoulim uvin, hiche box a kijih, Hebrew pao a kijih chun, hiche box hi hong hih uvin atin ahi. Adan hi box hi kihong in aum tan ahi, koi pen hon ham tin adong tan ahile, Clyde lang adonbut in, kachanu Emily in ahon kha ahi, ati tan ahi. Chuphat chun, hiche thilha chu hattah ahi jeh chun box hong hong chu kimoh jan dam jou lou ding aum tai, tin aseipeh tan ahi. Ahinla Clyde chu Zadok pa koma chun atao kit tan, ipi hile khatvei beh neibolpeh phat phat uvin, tin asei tan ahi. Ajeh chu achanu chu alungset val jeh ahi. Nilhah khat Clyde chu in lang ahung kile tan ahile, fridge umna lang chu achoh thethu jeng in, aman jong aga ven ahile, achanu Emily chu amu tan ahi. Achanu Emily a itia sa nekha lou nu chu, vegetarian nu chu, chuni lhah chun sa cha cha chu ana hol in, ahing in banei chan fridge a chun ana chai tan ahi. Chuphat chun ama jong kicha val behseh in police ho chu phone abol tan ahi. Police pa jong ahung lhailut tan, ahung din din chun thilha pa chun abolchah kit tan, hiti chun ading lai a chun aha kon a thi ahung long henun in, aha tui jouse chu abal tan, akam a pat in jong huipi te dimset chu ahung lengdoh kit tan ahi. Chuphat chun Clyde jong alhailut jel in hiche box a mirror chu aga khen keh tan ahi. Ahinla hitia abol jou jou a pat chun achanu chu adam thei himhim tapon, agu achang ho chu ana na jeng tan ahi. Chuphat chun Emily jong chu doctor la apui uvin hospital avetsah kit tauvin ahi. MRI scan abol tauvin ahile, agu achang sunga chun mi khat hi umdan in amu tauvin ahi. Chuphat chun ama hi thilha pa hi asunga um hitante atiuvin, Hitichun thempupa Zadok pa chu akouvin thoi dingin asei tauvin ahi. Hitichun Zadok pa chun exorcism ho chu ahin pan tan, box a thil jouse chu ala thom tohset in aheng soh kei in asunga. Hitichun Zeus pao a thu tamtah chu ahin sei tan ahile, chupettah chun Emily sunga chun thilhapa chu ahung dingin, lim jat jat in aumin amit kang ahin leh in, hospital sunga kon chun ajamdoh in, mun vom lai khat, athim lai khat a aga um tan ahi. Ahinkoten jong jan noiya chun Emily chu ahol lele tauvin ahile, ama jong ajam lele in hinlah mun khat a chun ana ana in ahin mantum tauvin ahi. Chuphat chun Zadok pa chu akou tauvin, hitichun exorcism chu abolsah pan kit tauvin ahi. Thu jat jat chu aseisah kit tauvin ahile, thilhapa chun ana ana in chapangnu Emily chu adalha tai. Ahile hiche thilhapa lhagao chu alengdoh in apa Clyde chung joh chun aga chu kit tan, apa chu abolchah kit tan ahi. Zadok pa jong hitichun phui asam in exorcism chu abol peipei kit tan ahile, Clyde sunga kon chun thilhapa chu ahung potdoh got tan. Hitichun akhut jung akama kon chun ahin thildoh in, kang kang in akama kon chun ahung potdoh in, achainan box umna lang chu thilhapa chu ahung kithol in ajon in, ana ana in box sunga chun alut tan ahi. Thilhapa box sunga alut phat chun gangchel in akhah tauvin, chabi akamden tauvin ahile, achainan ima jouse chu normal in ahung um tan, Clyde te family jong chu ana ana in chamdel in aum tauvin ahi. Sopite ho, hiche thusim hi thusim tahtah ahin, hiche thilsoh uva kon chun box chu mun chom in atoldoh tauvin ahi. Hitichun anei ho chu ban ni chan ahung kilha lhauvin ahile, achaina hin A.T. Still University Museum kiti muna chun koiman atohkhah kit nalou dingin akoitup tauvin ahi. Hello loite ho, hi tunia thilha thusim tahtah iseinau chuchan chu hintin, hiche thusim hi nom nasah le share, comment le subscribe nabol in. Achaina geiya nahin vet jing na chunga seijou lou kipa thu kasei. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.